สวัสดีทุกคนเวกชั่นเอพิโซด6ตื่นเช้ามาก็มีแต่ฝนนะเช้ามาก็ทำออมเล็ตเอาพริกเจลิปิโน่ที่ปลูกนี่แหละมาทำแล้วก็อุ่นซอสมะเขือเทศเมื่อวานโอเคแล้วก็ทำออมเล็ตให้เอลิกกับปิ้งขนมปังHey. Last week, they recovered a staggering 137 ounces, worth around Hey, what? $220,000. We went past the break-even point. Everything now put in our pocket. Now, the terrace is down to the bedrock. You have to jump on it so fast is because you lose gold. It blows gold right out the bottom of the sluice box. And we're forced to run this big, crappy bedrock. That's where most of the gold's at. It's just clogging up the machine. The wash plant is running. You are crazy. But Dave is leaving the plant. ก็คลิปเดิมทอง People don't have to know you're crazy. We've been having some problems with that chunky bedrock. But that's where the gold is. If we stay up there, I'll guarantee you we won't get 1,000 ounces. We gotta get that bottom cut down there. You know, Worry about that bottom cut. I don't think we should start that. The crew is now mining the upper terrace for bench cuts above. อาหารเช้าก็เสร็จแล้วนะคะเอาดูฝนยังตกเหมือนเดิมอากาศนะต่อไปเอลิกก็จะทำแอปเปิลเค้กพายแอปเปิลช็อกโกแลต No. What? Resin? โอเค What you doing darling Apple pie. Apple pie again Again? Not very again. Apple Only. egg and sugar and little bit salt And then put flour kettle and baking powder and vanilla sugar. okay And vanilla mix. sugar and bread And after I put apple in, how is the oil the machine that's the old machine. no don't okay, I press a cam But not happy. just no I don't press start Dolly thank you oh smell very nice and you put cherry No. And you have to think about your cherry. Very soon get bad. this morning I think already now smell. and I think maybe I go keep many times we feel like I have cherry yeah look nice Normally, I will have turned on the oven, but we talked so much, so I forgot. everything Because oven need to have heat when I. now it's done look nice แล้วก็นี่ก็ make ไข่ต้มมากินนะ Hawaii lady border Yeah, same name, brother. see how is her face what is her name Honolulu girl. Honolulu Girl. what about his crazy name is Honolulu and have somebody sit here See here. okay đừng See here. hello Come.
What about now you teach me about to make a wash water clothes and then where is your soap? Can you show me? Yes, I take a yogurt This is a yogurt box. box, but inside there is 4 spoons of soap Okay. for one. and every time we switch in daycare, they also put down is show To turn is on. turn on, and is put up is turn off. It's the opposite way with the Thailand. Okay. And when all this is empty, I put them all up on line and put new soap in. And put, I didn't know you use the soap with strawberry and pear and cherry. Good thing. And here, Very funny. and here. Yeah, this is strawberry cup. Yes. Okay, thank you for showing me this. I love you. Yes, yes. I say to people, use open like this. Okay. Not just check because then it move. Okay. Okay. Ta-da! And, okay. normally they have one place each, but I use all because they have their own. Okay. First one is cherry. Cherry from garden, chocolate, and meat. And here And this is steaks. I buy oh, many steaks. how many years you can save a life here? It's butter. Many kind of butter. Yes, okay. Then And here I have a chicken and Okay. flæskesteg yeah, and meat. yeah, okay. And the last one, oh yes, also good. This is with dip, chicken dippers. Okay. Okay. It's for party. And now go upstairs. The same like you go on the mountain. Careful, darling. Yes. Thinking about I also have basket. You know, when I was young and I go up the stairs, my mom comes behind me and say, "Ooh!" And I very quick come up. See how is the slope ความชัน Okay. Okay, finish. แล้วก็ไปเดินกัน ลุงกับป้าไปตลาดหลังฝนตก เจอดอกไม้ริมทาง ต้นไม้สีแดงสีสันสวยแบบถ่ายรั้วข้างบ้านเป็นรั้วไม้ now is sun come up แล้วก็ดูบรรยากาศนะ good time to get out of the home yeah they also have wind still เริ่มมีแดดแล้ว okay no rain เริ่มมีแดดก็เตรียมตัวออกไปข้างนอกกัน hello darling where we go We go to Netto. okay how we go There we walk. okay We take one step at a time. yes yeah sun coming Yeah, and going maybe. You filming? special for me you didn't know that There you go by here. You hear some water because they have a swimming pool. uh-huh
about what? Eat about what? This one. Berry. This is berry. This is rose. Okay. ป้ายนี้ก็บอกว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตทางนี้นะแล้วก็มีรั้วที่สวยๆเป็นรั้วไม้เนี่ยป้ายเนี่ยไปซูเปอร์มาร์เก็ตทางนี้นะ Start talk first. If you buy a glass of cucumber or something, tomato or something, when glass finish, you can leave it here in this box. Also wine. What they reading? Say glass for recycling. Okay. What about this? Same. No, I don't know. And here, paper for recycling. Okay. Paper recycling. What about that girl? Yeah, for recycling. Anki sushi. If you have egg, paper egg, you can put in here. Okay. Anki sushi. This is a shop. Yeah. Sushi. Go in here. Sushi shop, right? Yeah, you can buy sushi. Oh, come. Danish called apotek. Apache. Apotek. Okay. And 365. What meaning? Also a shop. Okay. Open all year round. Every day 365 days. Okay. Lily, you want to go where, darling? Here you can buy hamburgers and many nice. Okay. Burgers and chakis. Madonna. Okay. Ooh, Mini Cooper. You see Mini Cooper, the not Mini. นี่มาซูเปอร์มาร์เก็ตกันเดี๋ยวเขาจะมีทางขึ้นทางเอียงให้คนที่มีรถเข็นขึ้นนะมีบันไดขึ้นชื่อเนตโต้นะดูซูเปอร์มาร์เก็ตเขาดิแล้วก็มีบิลดิ้งที่นี่นี่ก็เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์มีลานจอดรถอันนี้ก็เป็นบ้านช่องห้องหับถนนของเขาเนาะแล้วก็รั้วเขาก็จะเป็นต้นพวกเนี้ยเหมือนเบอร์รี่แต่กินไม่ได้นี่มีสีแดงด้วยนะนี่ก็ที่กำลังจะเดินไปตลาดกันนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นบริษัทเปิดจักรยานก็จอดนี่แล้วก็บ้านนี้ดอกกุหลาบสวยมากนะในท้องฟ้าเปิดมาหน่อยเพราะว่าฝนมันตกเนาะนี่ก็ร้านซูชิ Yes you want to show me All shop have the same. There is a machine here. You take your flash, your bottles, and put here, and the machine count how many, and you get money อ๋อบอกที่ I say to to you return Okay. all your bottles. and then got money back Yeah. oh Every shop have this kind. okay what they call that machine next time Bottle shop. yeah next time when you take a bottle and take and show me hello baby you waiting for your mom แล้วก็มีอะไรบ้างนี่โอ้ flower อุ้ย this is a real Yes, yes. really Yes. have inside have no. sale Yeah, I can buy. okay this one ringดูสิ wow this is not for flower นะ this for eat This is for out. นี่ก็พักจักรยานเนาะกับบิลดิ้งสวยๆก็เป็นภาพหลังฝนตกมาก็ลูกเลยกำลังเดินหาทางเข้านี่ก็เป็นพวกผักกับข้างในก็กะหล่ำปีนะ10 โครนก็ประมาณหัวละMany nice roses. Yes. Ali, this one 20 kron. Okay. From here, if something is get too old or soon finish, Oh, they you put it here this is- so you can find very cheap. Okay. And you will find some? And look at this one, 1,000 island.
30 crown. Yeah. A bag. This is not the same. This is jasmine rice. This 20. this already cooked. No. No, it's still raw. But this one is. This is a special kind where you have a bag you put in the water together with rice. But here you see jasmine rice, 20 crown. How is different? How is different? You know price. You don't know name jasmine. It's pasta. Same like the Lotus shop and supermarket, and then you found something that it's a Buddha. They have sale in a supermarket in Helsinki. Oh wow, 49 kron. Yes. And then it's my Buddha. แล้วกลับมาดูชั้นผักนะนี่เหมือนพาสลีย์แต่กินที่หัวเนาะแล้วก็พวกหอมนี่ขนมนี้ที่น้องลิเนียซื้อไป It's called liver pastry. อันนี้ก็จะเป็น liver inside. อ๋อ liver Yeah. yeah good It tastes very good. yeah 14 it's a liver and then you just take a knife and put on the bread and have to warm first You don't have to, but you can. oh this also is from Denmark this is no this This is called French liver pastry. This is more soft. also liver Same. oh maybe looking for one for me 99. yes no I don't want this also is look nice I don't think inside look nice same this picture And here, this is Oh, this thing on that sale? is on sale because soon old. ham 10 crown This cannot only sell today, not tomorrow. Finish. 12 oh half price Yeah, this I have in my fridge is 12 crown for the same. okay this is the butter and egg นี่33 for 10 เลยนะ right this is 33 egg for 10 นะใช่ไหม There is 10 egg. yeah 10 egg กับ33 โคนไงหลังจากนั้นก็เอามาถ่ายรูปหน้าร้านหน่อย netto 722ก็ได้ของมาแล้วเราก็เดินทางกลับกัน120 crown 22. okay no see my second look very nice yeah This is battery. battery okay good very cute we see again how big very big But here is 25. More expensive. oh this is another shop This is 365. oh every day Electric light with candle light with electric. yeah you can put in your Yeah, but glass I don't your want mom to do. you don't want to do why you tell Sure. 9 crown This one. yeah This is tomato orange. ทางเดิน มีทางไฟ มีโคมไฟ ฮะ Because there is too much wind. โอเค Many children play, make figure, small animals about this. can eat Inside there is a blue, a nut. But you cannot eat this kind, but some kind you can eat. okay It's different. okay it's different Down, and then another kind of stone upstairs. Can you see on the wall? Another kind. Because one time, young girl, she ทางกลับแล้วก็เจอดอกไม้ก็แวะถ่ายนะ
แล้วนี้ก็เซอร์ไพรส์เจอดอกสีส้มที่เราเคยจัดแจกันให้คุณเนก้าที่บ้านนะที่เขาแถมมาแต่แรกคิดว่ามันเป็นส้มมาจากจีนที่เดนมาร์กก็มีเนาะก็แวะถ่ายรูปกันนี่โอเดนสวายป้ายเข้าซอยถนนบ้านเลยก็มีบ้านรูปทรงสวยๆอะไรนะ This is orange wine. จี Our wine. อ๋อ Yeah, this is Gideon Center. This is the parking lot of the Gideon Center. Okay. Okay, wait there. I have to with this board. Yeah. เจอป้ายปากซอยก็เดินถ่ายรูปแอคชั่นกันหน่อยนะใส่เสื้อ3 ชั้นนะคะ หนาว นี่มีท่าแอคชั่นของเขาด้วยนะบ้านแต่ละหลังแล้วก็มีดอกไม้นี่สีบานเย็นสวยมาก Very funny. แล้วก็มีสีเหลือง How is it beautiful? Say Morgenfruer. again. Morgenfruer. Morgenfruer. It's flower name Morgenfruer. Huh? We have pear tree. Pear. Oh, pear. Oh, look very nice. It's apple too. Red apple. Oh, win, win, win. ดอกไม้สวยมากเลยค่ะเหมือนดอกกุหลาบนะอันนี้ก็แวะถ่ายรูปกับสีเขียวๆหน่อยนะไหนๆก็ได้มาเดินออกกำลังเนี่ยมีต้นไม้กวาดด้วยแต่เป็นต้นไม้กวาดที่สวยแล้วก็นี่ดูสภาพคุณสามีหอบของนะถุงสีเหลืองเข้ากับดอกไม้สีเหลืองช่างจะจัดนี่ก็แอคชั่นหน่อยนี่เรามาแอคชั่นกันตรงปากทางเข้าบ้านเนาะนี่ก็ขยับมา1 หลังก็ถึงบ้านแล้ว Oh from your mom No, mom, dog take the small babies out for a walk. mom duck you can think about mom duck yeah very old style hello duck wow look very nice and one thing darling I think something wrong about they don't have a neck They're fat like me. yeah okay now we come back home this is fun before home we sit outdoor there over there okay and see you in next clip oh how many กี่ชั้นเนี่ย very funny darling what is the car is a white color เนี่ยอยู่ไม่รู้โอ้ yeah 32 Eric Nielsen
Okay. Same house. It's 32. Okay, what I can find. Now I find chili. Very stupid about I forgot to have chili. And then maybe I did smallly. Okay, this one I find lamb and red onion and chickpea. Okay, and red bean. We'll see. Okay. Okay. Bye bye. ก็นิดหน่อยเนาะกลับมาก็มาทำอาหารกลางวันกันเนาะโดยก็ทำเนื้อเราก็ได้ข้าวมาก็เลยหุงข้าวซะเลยในรอบ4 วันนะก็ผัดพริกที่เราปลูกไว้เจลิปิโน่แล้วก็หุงข้าวนะพริกเขาก็แบบหอมนะคะหน้าตาเขาเป็นหั่นเป็นแบบนี้ผัดเสร็จแล้วกะหล่ำปีผัดกินกับข้าวได้นะก็พกน้ำพริกมาด้วยนะคะนี่ก็หน้าตาอาหารนี่ไงกินข้าวในรอบ4 วันดีใจสุดๆนะโอ้มาอยู่นี่4 วันเพิ่งจะได้กินข้าวนะครับวันนี้หุงข้าวกินเองเลิศหุงข้าวจากหม้อแล้วก็มีเนื้อทอดแล้วก็มีผัดกะหล่ำปีกับพริกที่คุณลุงเอลิปลูกแล้วก็มีน้ำพริกปลาข้าวสารที่ยาคนรุมนี่ไงพกมาด้วยแล้วก็เมื่อกี้ไปซื้อมาก็เป็นชิลีฟ้าเก๋อ How many crown นะ darling 7 10 โอเคเจอกันในคลิปถัดไปบ๊ายบาย